Pass. 1 point. Okay yun eh. Ganda ng boses. Pass. Okay na yung worship. Pass pa. Audition pala to. Diyos, iniibig mo. 2 points. Ikaw ang tunay. 3 points. Kantahin po kantahin. Pass. Pass. Kailangan po kantahin yung song. Ikaw ang Diyos. Pass. Maba pa oras. 3 points. Forward po. Papurisa. 4 points. Pass. Forward po, forward. Pass. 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 Bata na kayo doon. Pass. Pass. Pass po. Pass. Favorite natin, Mary. Pass. Ano ba? Try. Dakilang Diyos. Ano nasan? Meron song yun. Parang sa lola ko na song yun. Yung meron yun. Dati. Pero di ko alam yung tono niya eh. 20 seconds. Ayan. Oh, Diyos ng kata. Pasok po, 5 points. Dulang biyaya. Pass. Dali lang Pass. Salon pass. Oh, Diyos. Salamat sa iyo. Nakalimutan yung lyrics. Tama yun. O Diyos ng katarungan. Tapos. 6 points. 6 points. Time's up. 6 points po.